May oras labot Kapampangan. Balo yun nung nukuring kaya kanini. Kanya karening kalulokwa ng pataguskus nini nga po. Balo nung kanya kanini. Ikaw kayo masko ikami mo kayo nila ng mga libang tao. Makanyan man. O tsa, kakit chuta mo kayong kadinala na 40 siyam. Karang kaya mo tayo galugan video ne. Pandalasan kayo pati mamangin ito yung lani naman ningal dos mamangin nakarimla. Dening mo ni kalang nga rin iba't lang ang karolan. Kailangan pandalasan ko karolan o anong karakal dening kayo igmumunandili magbintang tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng manyangkan ne. Katukina megmumug tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng megmulmul ing katukina sinadya tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng serya ne. Ining katukina mapigtas antikaresinelas sa detang rubber slippers ng autokareta. Mapigtas siya sira niya kanta ing kaya mas manayon na Kapampangan mabitas ne. Ing katukina may bulunan tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng may paknal ne. Ing katukina naman nita bulong haliwait ang bulong da rin tanaman ne. Bulong miya na ako yung isikreto ng kesyo yung bulong tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng sitsit ne. Ining katukina makikiliti ing tayo galugan niya iting mas manayon ng Kapampangan makikilikitik o kaya malingap-ngap ne. Ating tawlindili ginulong tayo galugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng dinugang ne. Bayo ke saray ning kaya katamong tayo galugan buri kayong dinan maya pa oras si Lemuel Roy Niza Parico. Dakala salamat kayong kaya kang pamagmasabal kayong kaya katang amano ne. Panemon tatalokin din kaya katamong video bang kanito isani ka kayong mas manayon na pa mga Kapampangan ne. Itanamo gustong Kapampangan tamo may Kapampangan tamo tingkay katamong anak tingkay katamong apo itala sa panagalugan Kapampanganan tala banting upayang dagol lang Kapampangan ne. Nakala salamat kaya kayungan at luwid tamongan.